No na, xyoo los tag xyoo tshiab tawm tuaj lawm tiag tiag lauj. Zaum no 00 giờ lawm es yog lub xyoo tshiab 2024 lawm, peb mus xyuas saib cas lawv qhov rooj tseem qhib lug lawv ua tsi. Tshuav nej ob leeg nej ua dab tsi os? Nyob zoo xyoo tshiab 2024. Neb puas zoo siab os? Zoo lauj, lub xyoo tshiab tuaj foom koob foom hmoov kom neb ntsib kev noj qab nyob zoo es. Lub 2024 mus khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub lauj. Zaum no khwv noj tau noj, khwv haus tau haus lauj. Xyoo tshiab tuaj es paj mab txiv ntoo tawg pawg lug npaum li no ho muaj me ncuav me piav me nyuj nai nyuj noo, muaj me txiv tsawb txiv qos mab qos ntsuab txiv qha nag paum tib si na. Zoo siab txais tos xyoo tshiab os cov phooj cov ywg. Txawm tias nkawd ob tug niag poj niam xwb los nkawd nim zoo zoo siab nkawd nim txais xyoo tshiab zoo li no na. Lub xyoo tshiab yog leej twg pom qhov video no mas leej twg muaj hmoo tshaj plaws li no na. Vim yog peb twb muaj npaj mab txiv ntoo coj los teev tiam poj yawg txiv koob li no lawm mas sawv daws muaj hmoo na. Zoo siab tshaj plaws, tab neb tsis muaj npias tsis muaj cawv sub. Tseev lauj, zoo siab es hu lawv cov ib sawv txais tos xyoo tshiab mas. Lawv hais tias lawv tab tom txais tos no puas yog? Zoo siab lauj cov phooj cov ywg, xyoo tshiab tuaj lawm tiag tiag. Coj nej thiab kuv peb los txais tos lub xyoo tshiab 2024 mus kom zoo lauj. Nyob zoo xyoo tshiab os cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Txais xyoo tshiab, txais lub xyoo tshiab na cov phooj cov ywg. Lawv txais xyoo tshiab ces lawv haus cawv haus npias, peb txais xyoo tshiab ces peb txais paj mab txiv ntoo. Ces txais paj mab txiv ntoo xwb na cov phooj ywg na. Zoo li tej me npauj me kab, me muv es peb ntsauv paj mab txiv ntoo li no na. Qab tiag tiag. Nyob zoo xyoo tshiab, tsoom phooj tsoom ywg tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus. Lub xyoo tshiab tuaj lawm ces peb sawv daws tsis txhob cem cem Pob Tsuas Xyooj, peb txhob cem cem Maiv Yias Maiv Thoj, txhob cem cem Mim Kws. Zaum no txiv tsov thiab phooj ywg Xwm Kaw nkawd twb cia li nkawd twb tsis sib ceg, nkawd twb sib thov txim lawm ces peb sawv daws sib thov txim, zam txim pub rau koj rau kuv, peb kom lub xyoo tshiab mus kom nyob tsis muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, tsis muaj kev sib ceg sib hais, tsis muaj kev sib ceg sib peg na cov phooj cov ywg. Lub xyoo tas mas xyoo laus tsis paub tas mus li mas cov niag pem laus no los tsis txawj tas li mas. Sawv daws niaj hnub sib ceg txog cov no xwb. Xyoo tshiab mus tej zaum ntshe txij nkaus lub sij hawm no mus ntshe tsis hnov, ntshe yuav tsis hnov tej niag no tawm dab tsi lawm lauj. Noj paj mab txiv ntoo, lub xyoo tshiab mus mas tsis xav haus cawv haus npias, muab cawv npias tso tseg lawm. Nkawd tig mus ua me kab me npauj, me npauj me muv noj paj mab txiv ntoo li no. Haus nyuj nai. Haus cov no. Qab them. Noj pam txuaj ib leeg ib qho, ib yam ib qho. Muaj kom tiab. Kuv tsis tau siab tuaj lawm, tso xib hwb nrug ib zaj me kwv ntxhiaj, zaj lug txaj, nco niam lub txiaj ntsig rau peb mloog. Koj hlub kuv tsis tag. Qhov tsis tag mas kuv hlub nws, kuv ua twg tas kuv tsis nyiam no. Kuv tus txiv tsev mas nws tsis txhua nyiam noj qhov ub qhov no na. Mas hnub no kuv hnov nws qhuas hais tias lub thaj no pab heev no mas kuv txawm nyiam noj los kuv ua txuj tas kuv tsis nyiam noj. Muab nyiag rau nws. Yuav noj los yuav tau leej nam ob txhais tis na, leej nam faib rau tis tub tis. Ntxhais no tag ces nam tub tsis tau noj los nam nyam tshaib tus coob qhia. Leej lub yuav noj los leej yau hav tsev yuav txob. Es tib hmoob li muab ua lus pab, lus rau has tas nyuj twb nplawm nyuj tsis mob neeg, leej yau yuav noj los leej yub hav tsev yuav npau. Tib hmoob li muab ua lus pab, lus rau ib txheem has dhau ib txheem tas nyuj kub ces twb tsis nyab nyuj hawj. Leej nam tus ab tus tus khwv es li lub qus yug nrug tab txuj los tub ua tsis tau ib pluag qab rau leej nam no. Es lub npaj tib nuav txuj kev laug, muab leej nam quab quas zog, leej nam twb zoo li kws nkaus hnub qaij quav nroog yuav ntxeev tom neeg. Leej nam tus ab tus tus khwv es li lub qus yug nrug tab txuj los yuav tsis tau ib dlaig zoo rau leej nam na es. Caag lub npaj tib nuav txuj kev laug tub muaj li nam quab quas zog zoo puag tas li kws nkaus hnub qaij quav nroog. Ncuav npej ncuav nplaum. Ib txwm poj coj noj yawm coj ua, kuav hauv lub dab ncuav, hauv lub dab ncuav uas txua lub ntoo los ua, tsis yog xuas lub maiv zom ho kuav lub dab ncuav, lub dab ntoo los ua li na. Noj me paj mab txiv ntoo tas, noj ncuav nplej ncuav nplaum tas thiab mas. Txeem kuj mus poob tuaj yus ywg rov rau nruab sab neeg, nom tej tub tej ntxhais ces Paub tsis tau nab tug txaj ntsig, yog caag leej nab laug lawm zus. Zus los yuav nkaag nus nuav tuaj txug kev kwv tej tub tej ntxhais tsav ncaus has tsis tau leej nab ib lub los. Tus txaj txeeg kuv mus poob tuaj ywg nws, hom yog yuav has txug nab txug kev hlub kws hom ntau pluav tej huab tej cuai, koj tub koj ntxhais yuav tsis Cov ntsuav no mas ntsis sib tag no mas qab tshaj. Nyob dua lub zeb tom nws hom koj tub koj ntxhais yuav paub tsis tau kuv yuav khaws leej nab txug kev hlub kev zoo rua nruab sab taag nab ib txhais ib txhis los. Leej nab txug kev hlub ces hlub rua lub zeb tom es nyob dua lub zeb txij yog hom tej tub tej ntxhais yuav paub tsis tau kuv yuav ncu leej nab tug txaj ntsig quas ntsoov taag nab ib txhis na. Leej nab ca le sov leej nab lub Tus tub hlub los hu Tsu Npas, ho tus hlub tom peb yog Suav lub hu Tsu Npas. No, ces no ces tus Ncej Kub no ces yog kuv tus tub me tus lub tsiab peb caug no ces tus tub me nyuam qhuav mus nrog lawv sib tw tau tus Ncej Kub thiab tau lub huy chương vàng no. Huy chương vàng no mas yog lus Nyab Laj os. Lus Nyab Laj. Huy chương vàng no mas nws tsis yog kub os, nws yog lub niag dab tsi daj daj li xwb. Tus no mas yog Ncej Kub, tab mas yog Ncej Daj. Tus no mas tus Ncej Kub, tus no mas yog tus Ncej Daj. Kuv tus tub mas tau tus Ncej, tus tub me, tus tub me mas tau tus Ncej Daj no. No twb yog lub peev xwm ntawm tej me nyuam mus ntsaws npas ntsaws kab toj, khib ko taw mas hli tawv tag thiaj tau tus Ncej Kub no coj los rau lub xyoo tshiab. Yog li ntawd ces zoo siab kawg nkaus li muab coj los qhia rau peb txhua leej txhua tus. Tus no thawj thawj tus kuv tus tub tau tus Ncej Kub Ncej Daj no. Tus no tsis yog kuv tus tub ib leeg na, yog dua ntawd. Yog nws yog tus thawj zog, nws yog tus thawj zog nws thiaj tau nqa los. Cov ib mas yog cov leev kub lum. Tus tub hlob no mas yog, lub no mas yog tus tub hlob lub. Tus no ces ho yog lub huy chương bạc no, nws ho tsis yog nyiaj thiab. Nws tsis yog nyiaj, lub nyiaj thiab ntag, dawb dawb thiab yog nyiaj thiab. Tsis tshua hnyav, tsis tshua hnyav npaum ib yam lub no. Kuv ob tug tub muaj peev xwm kawg nkaus, ib leeg laib ib lub, tus tub me tau tus Ncej Kub Ncej Daj, tus tub loj mas tau ib daim ntawd thiab, no qab daim ntawd yog kuv daim niag phiaj zeb ncej ntxheb ncej ntxhoo os. No yog tej me nyuam lub peev xwm na, ntsia tus me daj rhuv zoo li no, muaj nuj nqis kawg nkaus tim pes tsawg pua txhiab. Tau no twb yog muaj peev xwm thiab thiaj tau na tsoom phooj tsoom ywg na. Cov 2024 no. Ya ya ya, tej me nyuam tau tej ncej qub no mas lub xyoo 2024 no mas muaj yeej nkaus xwb li. Cov me nyuam mas yuav tau ua yam dab tsi los yeej tag nrho. Kawm ntaub kawm ntawv los tau, khwv nyiaj khwv txiaj los tau, khwv nyiaj khwv kub los tau na. Cov phooj cov ywg muab coj los tso no rau peb txhua leej txhua tus tau saib hais tias yog kuv ob tug me nyuam li lub peev xwm no na, mas zoo siab kawg nkaus. Phim nyog thiab mog. Cov no mas yog cov ncej kub uas ib yam Nom Phaj hais, Nom Phaj paab tub paab nyab, yog cov ncej kub uas saib xov tooj, saib xov tooj Facebook, YouTube. Neb txiv tuaj txwv lawm. Ncej kub ncej daj no mas. Qab tshaj plaws lauj. Ob, noj tsis tau los. Noj ib nplais dib thiab. Peb teb chaws no ces, teb chaws Nyab Laj no ces peb cov dib Hmoob no thaum ub ces yog lub caij uas ntuj tshiab, tsib rau xyoo hli ces thiaj muaj dib Hmoob noj. Ho nyob rau yav ntuj zaum no ces paub tias lawv cog dib ces sai tshaj plaws. 15 hnub ces dib twb txi ces dib ces noj tsis tas kiag. Noj thawm niaj thawm xyoo thiab puav leej yog dib Hmoob xwb na. Nyab Laj cog li cas. Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg na, nyob zoo xyoo tshiab kuv txais tos xyoo tshiab txog txij no ces kuv yuav mus txais tos pem saum txaj lawm. Sawv tsis tau li lauj.